Lanjut langsung. Sampun langsung lanjut. Latihan. Niki tiang di setra nika. Tiang minta tolong nggih sama para penonton, tolong di-subscriber nggih, supaya channel tiang Juli Liak Setra berkembang. Para penonton jangan terlalu tegang. Jangan terlalu tegang, nggih. Apa kanira sampun sida dateng niki mangkin ring pangacarya Betara Siwa. Sang Hyang Sada Siwa, Siwa Dwati, Siwa Raja, Siwa Muang Dwati, ring Siwa kamaning ulun apananing nuang jagat. Siwa Sakti Mangwani kang waring bang ring wajang ring yuang muang ulun ing ida. Wasup! Anapa-anapa tapakanira karangsuk dening acangan ring Hyang Betara Siwa Durga. Durga Murti! Jabana jaga dayak iki taun-taunaken, Mak. Waning iki sampun mamunut garab Hyang Betara dayak ireng, dayak pang, dayak petak, dayak pancuan, dayak berumpun. Iki Betara Durga Murti, Ratu Mas Pejati. Betara diri, jadi Betara, Betara. Wah, Betara Betara. Mangkanira Danura ring japu mantra. Nanging yaning sampun katedunin, wah, kerep iki sampun ngicén pajung anugraha. Walang niki geni manja dadu. Pangurip ring sunia maring sunia loka. Mangkin semeton pakulun medal sami kondangan. Panjangan ring panilan dong papangka. Panjangan ring ngaundang ring abdi ring wadon duka. Yen gaman setan dak demit selebut legek-legek kepangbuan kapupu. Yanana gamang sakananing Senité Sedawe iku ucapan gamang. Senité Sedawe pilih mati tek men tek tek. Setiwe Sedawe pilih mati tek men tek. Cek kolendok matulun-tulun. Congkorono ame gamang udalah cepet gerot kowe amange. Condot manang ama idolo dopok sanguri kulo dopok. Ame-ame konjaran to nemu angalapa emak kele gede gamang di pudlaki kenawangan gamang, mesti gede gamang dapat kadire sering menyuarang kenawangan gamang. Mau kele gede gamang. Iki ayu ngucap kasih sekanane gamang cek-cek bocek nemuak kita. Gamang, cai gamang, cai gamang, cai gamang, dedemit, dedemut. Lemut gamang manjoan regek tunggek, regek tunggek, lelawak aning watep macep. Anang egek tunggek, kemamang kepupu, anang otang durade, anang kapucat, anang tangan-tangan. Congkolodok matulak-tulak, atungit-tungit, congkorodok amang-amange kutolondobo. Cakaradang wanjing kolodok, mikalodok, mucro kolodok, mangning, mungkal, igerodok, cundrung. Kolodok mangamang, uladak, ning, ulodok, bonjala, ujawa, diluduk, mangwang, kaluduk, duduk. Congkorodok, mangi, udula, endula, ati, korodok, mangujang, ikolondong. Ajang buatang beras mancuannya, akike cicen kamang ayai-ayai. Congkorodok, amicok-micok. Aming-aming amang-amang koledok-lodok. Aming-aming amange cing keladak ludok. Songkoron cangkaran tu ladek mujrotak tu dereng korodok madrung di kaladak mucok. Sundrong wali ledawang yang ludok pangdulun dirata lalu krok lodebok. Sing kerondong wadala dulan di rupang wadala tucok wadala kuludok mang wikolo duwi serodok. Mang ming serondo mandulo dodo pisrang hoja kepedro kodi kono do muciri ungapo. Sondoro wandi ondalang sangapa amang kunjang oleh de pecuno do kolodo. Satu landak macung golo tangui jerakala do amang wacung golo teneng pusrak de kono de. Sing kaladak wangkula tepuk sudering amak. Songkorodok matulak-tulak sareng ngampak amang iki kerojok kerembu. Ulik cigamang, ulik cigamang. Ajong gorotok pak wenjang wadang tapak anire anundung gamang sering. Angusir gamang, jin gamang, setan dedemit, lelembut, regek, cumek, gamang, mejorone, setan dedemit. Wija. Mangujari jiwanang ring angga pati ring raja pati ring wanaspati banastra. pawakan nira. Sampun janjén ring ajungan putra ring Hyang Betara Siwa Durga Dewi. Durga Dewi. Yan ring pangesengan Betara Siwa puniki. Sang Hyang Sada Siwa, Prama Siwa, Siwa Geni, Siwa Budi, Siwa Rasa, Siwa Sakti. Malih iki ring ubun-ubun siapa ni? Yan ana ngantepak ikang wana ring angulun-ulun ring tungtung ini dah. Wanurahan kajen tepuakan diri déwék ngaturaken urip ring dumun sirep ring padé. Wantah duniang Betara Lingsir Déwi. Iki rira sampun kajen anugrah manik guna sakti siapa diri. Yan kita nganungi lakananing sakananing sacauk mawinan. Mapuakan nira karong sanana tumeniang. Nanging sanak di gelaran iki. Sampun sering iki nyalonarang dok-dok. Waning tapuakan ira tanura ring jaman. Nanging sampun kaicén panugrahan ring pangesengan agung ring Hyang Betara Panca Durga, Siwa Durga, Durga Dewi, Hyang Dewi Durga. Sané marlina sakananing urip. Sané nyabut sakananing urip. Nangep-nangep sakananing aneng Hyang Dewi Durga. Yan sida anadi sakananing léak. Léak tetamian, léak matetumasan, mati-mati manusa tan peduli. Iki ngaran léak kita putih, kita putih, kita putih. Yan tapuakan nira sampun kaicén anugrah iki. Rancang aring Betara Dalem waicén wareng anugrah léak manca warna ika prancang aring Betara tanah mati-mati aicén panugrahan. Léak ireng, léak bang, léak petak, léak berebut, léak mancuan.